pierwsze spotkanie. Pomyślała. Pamiętam. Byłam z innymi dziewczętami w grocie. Zarzeczka pokazywała nam rośliny i zioła. Wtedy weszła Jola pierwsza. Szepnęła coś do ucha Zarzeczce. Kapłanka skrzywiła się niechętnie, a Jola pierwsza podeszła do mnie z dziwną miną. Zbieraj się, Ciri, powiedziała. Idź prędko do refektarza. Matka Nenneke cię wzywa. Ktoś przyjechał. Dziwne, znaczące spojrzenia, podniecenie w oczach i szept. Yennefer. Czarodziejka Yennefer. Prędzej, Ciri, pośpiesz się. Matka Nenneke czeka i ona czeka. Od razu wiedziałam wtedy, Pomyślała Ciri. że to ona. Bo widziałam ją. Widziałam ją poprzedniej nocy w moim śnie. Ona. Nie znałam wtedy jej imienia. W moim śnie milczała. Patrzyła na mnie tylko, a za nią w ciemności widziałam zamknięte drzwi. Ciri westchnęła. Yennefer odwróciła się. Obsydianowa gwiazda na jej szyi zaskrzyła się 1000 refleksów. Masz rację. Przyznała poważnie dziewczynka, patrząc wprost we fiołkowe oczy czarodziejki. Nie lubiłam cię. Ciri, Powiedziała Nenneke. podejdź tu do nas. To jest pani Yennefer z Wengerbergu, mistrzyni magii. Nie obawiaj się. Pani Yennefer wie, kim jesteś. Można jej zaufać. Dziewczynka ukłoniła się, składając dłonie w pełen szacunku gest. Czarodziejka, szeleszcząc długą czarną suknią, zbliżyła się, ujęła ją pod brodę, dość bezceremonialnie uniosła jej głowę, obróciła w lewo, w prawo. Ciri poczuła złość i rodzący się bunt. Nie przywykła, by ktoś traktował ją w taki sposób. A jednocześnie doznała ukłucia palącej zazdrości. Yennefer była bardzo piękna. W porównaniu z delikatną, bladą i raczej pospolitą urodą kapłanek i adeptek, które Ciri oglądała co dnia, czarodziejka jaśniała urodą świadomą, wręcz demonstracyjną, zaakcentowaną, podkreśloną w każdym szczególe. Jej kruczoczarne loki, kaskadą opadające na ramiona, lśniły. Odbijały światło jak pawie pióra, wijąc się i falując przy każdym poruszeniu. Ciri zawstydziła się nagle. Zawstydziła swych podrapanych łokci, spierzchniętych dłoni, połamanych paznokci, włosów zbitych w szare strączki. Nagle przemożnie zapragnęła mieć to, co miała Yennefer. Piękną, odsłoniętą głęboko szyję, a na niej elegancką czarną aksamitkę i śliczną, skrzącą się gwiazdę. Wyrównane, podkreślone węgielkiem brwi i długie rzęsy. Dumne usta i te dwie okrągłości, unoszące się przy każdym oddechu, opięte czarną tkaniną i białą koronką. A więc to jest słynna niespodzianka. Czarodziejka lekko skrzywiła wargi. Spójrz no mi w oczy, dziewczyno. Ciri drgnęła i wtuliła głowę w ramiona. Nie, tego jednego nie zazdrościła Yennefer. Tego jednego nie pragnęła mieć i nawet nie życzyła sobie oglądać tych oczu fiołkowych, głębokich jak bezdenne jeziora, dziwacznie błyszczących, beznamiętnych i złych, strasznych. Czarodziejka odwróciła się w stronę tęgiej arcykapłanki. Gwiazda na jej szyi zapłonęła refleksem słońca wpadającego przez okna refektarza. Tak, Nenneke. Powiedziała. Nie ma wątpliwości, wystarczy zajrzeć w te zielone oczęta, by wiedzieć, że coś w niej jest. Wysokie czoło, regularne łuki brwiowe, ładny rozstaw oczu, cienkie skrzydełka nosa, długie palce, rzadki pigment włosów. Ewidentna krew elfów, choć niedużo w niej tej krwi. Elfi pradziadek lub prababka. Trafiłam? Nie znam jej rodowodu. Odrzekła spokojnie arcykapłanka. Nie interesowało mnie to. Wysoka jak na jej wiek. Kontynuowała czarodziejka, wciąż taksując Ciri wzrokiem. Dziewczynka gotowała się ze złości i zdenerwowania. Walczyła z przemożnym pragnieniem, by wrzasnąć wyzywająco. Wrzasnąć ile mocy w płucach, zatupać nogami i uciec do parku, po drodze zwalając wazą ze stołu i trzaskając drzwiami tak, by tynk posypał się z powały. Nieźle rozwinięta. Yennefer nie spuszczała z niej oczu. Przechodziła w dzieciństwie jakieś zakaźne choroby? O to pewnie też jej nie pytałaś. U ciebie nie chorowała? Nie. Migreny?
Omdlenia? Skłonność do przeziębień? Bolesne menstruacje? Nie, tylko te sny. Wiem. Yennefer odgarnęła włosy z policzka. Pisał o tym. Z jego listu wynikało, że w Kaer Morhen nie próbowano z nią żadnych eksperymentów. Chciałabym wierzyć, że to prawda. To prawda. Dawali jej wyłącznie naturalne stymulanty. Stymulanty nigdy nie są naturalne. Podniosła głos czarodziejka. Nigdy. To właśnie stymulanty mogły nasilić u niej objawy. Cholera, nie posądzałam go o aż taki brak odpowiedzialności. Uspokój się. Nenneke spojrzała na nią zimno i nagle jakoś dziwnie bez szacunku. Mówiłam, to były naturalne, absolutnie bezpieczne środki. Wybacz, kochana, ale w tej dziedzinie jestem większym niż ty autorytetem. Wiem, że niezmiernie trudno przychodzi ci akceptować czyjś autorytet, ale w tym przypadku jestem zmuszona ci go narzucić. I nie mówmy już o tym. Jak chcesz. Yennefer zacisnęła usta. No, chodź, dziewczyno. Czasu za dużo nie mamy. Grzechem byłoby go tracić. Ciri z trudem opanowała drżenie rąk. Przełknęła ślinę. Spojrzała pytająco na Nennekę. Arcykapłanka miała twarz poważną i jakby zmartwioną, a uśmiech, którym odpowiedziała na nieme pytanie, był brzydko sztuczny. Pójdziesz teraz z panią Yennefer? Powiedziała. Przez pewien czas pani Yennefer będzie twoją opiekunką. Ciri opuściła głowę. Zacisnęła zęby. Z pewnością zdziwiona jesteś, Ciągnęła Nennekę. że nagle bierze cię pod opiekę mistrzyni magii. Ale ty jesteś rozsądną dziewczynką, Ciri. Domyślasz się, co jest powodem. Odziedziczyłaś po przodkach pewne właściwości. Wiesz, o czym mówię? Przychodziłaś do mnie wtedy po tych snach, po nocnych alarmach w dormitorium. Ja nie umiałam ci pomóc, ale pani Yennefer... Pani Yennefer Przerwała czarodziejka. zrobi to, co należy. Idziemy, dziewczyno. Idź. Kiwnęła głową Nennekę, nadaremnie próbując nadać uśmiechowi choćby pozory naturalności. Idź, dziecko. Pamiętaj, że mieć za opiekuna kogoś takiego jak pani Yennefer to wielki zaszczyt. Nie przynieś wstydu świątyni i nam, twoim nauczycielkom. I bądź posłuszna. Ucieknę dziś w nocy. Postanowiła Ciri. Z powrotem do Kaer Morhen. Ukradnę konia ze stajni i tyle mnie będą widzieli. Ucieknę. Akurat. Powiedziała półgłosem czarodziejka. Słucham? Kapłanka podniosła głowę. Co mówiłaś? Nic. Uśmiechnęła się. Yennefer. Zdawało ci się. A może to mnie się zdawało. Spójrz no na twoją podopieczną Nennekę. Zła jak kotka. Iskry w oczach, tylko patrzeć jak parsknie. A gdyby umiała położyć uszy, zrobiłaby to. Wiedźminka. Trzeba będzie ostro wziąć za karczek, spiłować pazurki. Więcej wyrozumiałości. Rysy arcykapłanki stwardniały wyraźnie. Proszę, okaż jej serce i wyrozumiałość. Ona naprawdę nie jest tą, za kogo ją uważasz. Co chcesz przez to powiedzieć? Ona nie jest twoją rywalką, Yennefer. Przez chwilę mierzyły się wzrokiem obie, czarodziejka i kapłanka, a Ciri poczuła drganie powietrza, jakąś dziwną, straszną moc tężejącą między nimi. Trwało to ułamek sekundy, po czym moc znikła, a Yennefer roześmiała się swobodnie i dźwięcznie. Zapomniałam. Powiedziała. Zawsze po jego stronie, co, Nenneke? Zawsze pełna troski o niego, jak matka, której nigdy nie miał. A ty zawsze przeciw niemu. Uśmiechnęła się kapłanka. Jak zwykle obdarzasz go silną emocją i bronisz się z całych sił, by emocji tej przypadkiem nie nazwać właściwym imieniem. Ciri znów poczuła rosnącą gdzieś w dole brzucha wściekłość, tętniącą w skroniach przekorę i bunt. Przypomniała sobie, ile razy i w jakich okolicznościach słyszała to imię. Yennefer. Imię, które budziło niepokój, imię będące symbolem jakiejś groźnej tajemnicy. Domyślała się, co to za tajemnica. Rozmawiają przy mnie otwarcie, bez skrępowania. Pomyślała, czując, jak ręce znowu zaczynają jej dygotać ze złości. Zupełnie się mną nie przejmują. W ogóle nie zwracają uwagi, jakbym była dzieckiem.
Rozmawiają o Geralcie przy mnie w mojej obecności, a przecież nie wolno im, bo ja jestem... Kim? Ty zaś, Nenneke, Odparła czarodziejka. jak zwykle zabawiasz się analizowaniem cudzych emocji, na domiar złego interpretując je na własną modłę. I wtykam nos w cudze sprawy? Nie chciałam tego mówić. Yennefer potrząsnęła czarnymi lokami, a loki zalśniły i zwinęły się jak węże. Dziękuję, że zrobiłaś to za mnie. A teraz zmieńmy temat, proszę, bo ten, który roztrząsam, jest wyjątkowo głupi. Aż wstyd przed naszą młodą adeptką. A co do wyrozumiałości, o którą mnie prosiłaś, będę wyrozumiała. Z okazywaniem serca mogą być trudności, bo przecież powszechnie uważa się, że nie posiadam takiego organu. Ale jakoś sobie poradzimy, prawda? Niespodzianko? Uśmiechnęła się do Ciri, a Ciri, wbrew sobie, wbrew złości i rozdrażnieniu, musiała odpowiedzieć uśmiechem. Bo uśmiech czarodziejki był niespodziewanie miły, życzliwy, serdeczny i bardzo, bardzo piękny.